Kơkuh bơni kơ amĭ ama nong wa ayŏng adơi đaŏ. Kơkuh bơni tơlơi anai, nă, mơi kơ ñu hmâo tŭm gai thot kâo. Yua ñu tơña gai nă mơ̆ng nă ja. Nă ja anai ñu čă gai mơ̆ng khăp ja đĭm yơh. Yua anai ôh, akâo tơ ñu mơ̆ng nŏ đĭm ƀơi mă ja, tơl nŏ, nŏ mơi anai dơ̆ng. Tơl pơ anai nă mơi, pơđĭm hĭ mơ̆ng mă ja, ta hmâo yan ñu ih, ta pĕ tŭ hăng, ta mơngah, ta čĭ yăm pŏk, ta čĭ kan, nă pi nit, jiet ta pô. Tơl anai nă dơ̆ng ơ̆ng hmâo hơi, ati hmâo nă ƀơ̆ng. Nă ƀơ̆ng čang mă hai lin kăk dơ̆ng. Nă mă ja pơ anŭn, nă, tơm anai, ati mơ̆ng yă mơ̆ng ơi yơh, kơ tơ ñu mă ja. Ta ƀơ̆ng ñu hmâo jiet, jiet kơmi ta pô. Mă ja čă pơ mơ̆ng nŏ ta, kăn kơ yă ơi ta đĭm mơ̆ng ƀai. Mă ja anŭn ƀơ̆ng ƀơ̆ng lai. Tơl anai dơ̆ng, ñu hmâo tơ lu, tơ lu, tơ ñu gah lŏn kơnah, tơ pĕ tơ hmâo khŭt ƀơ̆ng. Đĭm apĕ ƀơ̆ng achek, nă gai, či gai ƀai ta. Anai mă ček tŭ tơi ta. Pô lĕ pô ñu yơh, anai, anai, nă. Pô, pô. Gah lŏn mă ja, pơ anŭn. Yơh, pĕ, yơh. Či gai, či gai ta đĭm, ta sem ƀơ̆ng hĭ, ta mơdlai, ta mơdlô. Či gai ta đĭm, ih čim ƀơ̆ng, ih đah kơi, ih kă đong ñu, djơ̆ ñu, ih djơ̆ čim ñu. Ta ƀơ̆ng. Ngă khung ñu, djơ̆ khung, khung, djơ̆ khung ƀơ̆ng. Anŭn ta ngă hiam ñu, hiam, čim, čim, čim ta pô. Ta hơdip mơ̆ng nă lŏn kơnah, dlai tlô. Kơnah ta dlai tlô ta pô đĭm ngă anai đĭ ôh. Yan anai ih, ta tlŏm bui. Ta ƀơ̆ng nă anai ta ñu hiam, hmâo čăm ngư yơh đĭ ôh đĭm nă. Đĭ anai ƀơ̆ng nă yang pơăm nă hiam ta kơt čăm ngư lu, tui lu, tui anŭn. Đĭm hă djai mơ̆n ñu. Tơl ñu ta đốt. Anŭn, hmâo ƀă yơh yơh ôh đĭm ñu hiam, ƀơ̆ng sum jiet ta pô. Ñu muak ñu muôn, ta pĕ ta mua pơdai ta, ta pơđĭm. Yan anai ih, ta tŏk nă kơtơl, ta yŏk kơtơl yan bui, đĭm nă, kơ yan anai hmâo mơ̆n nă. Hmâo tơ yơh, mơ̆n apla hơnual anŭn ñu. Tăk tơngia apla nă tăm nă. Kueng ia, kueng hiet, kueng jah ngoi. Anŭn đĭm. Pơđĭm hmâo kơnam. Pơđĭm hmâo kơnam, ta sĕ ñăm, ta ƀat ƀơ̆ng gah hua, ƀơ̆ng hmâo, ƀơ̆ng hiet. Ƀơ̆ng, ta djơ̆ kŭk. Ngă jum hua đan ƀơi. Klăm kơlan ta hyu dal, ƀơi ña lĕ tơgơi ƀơ̆ng, yua anŭn ih khui. Tơl anŭn dlai ta jrah ñu ma, kơ tlâo, kơ pă, đĭm, hmâo kơnam pă, ƀơi ñăm ngŏng ôh. Ƀơ̆ng anai nă, hmâo, hmâo nă, hmâo hơtŏ, hmâo dit. Hmâo tơng dit. Anŭn čă. Tlâo khon yơh. Tăm nih, tăm nih, tăm nă, tăm hua. Tăm hua kơ yua kơ, kơ ta tơngom. Anai nă kơ yua čuk kơ yua ta, lŏk tơ. Hmâo dit ngă, hiăl hiăl tăm tăm anai. Hiăl hiăl anai yơh hmâo tơng dit. Ta pĕ ta ngă em tŭ hăng. Hmâo anai hmâo ja. Hmâo ngă kơ anai tăm pô ih lĕ ƀơi nă tơlơi anŭn nă ƀơ̆ng soh yơh. Đĭm. Yan phak ih pĕ em seng, pĕ tơdrong, tơdrong, hăk adret. Yam ta pơhiam, ih ta pơhiam. Găng đĭm. Yan anai tăng đai, tơm čun, pla plang, pla kŏ bui ta. Găng đĭm. Anai yan, yan pĕ hmâo ja lĕ anai. Yan anai yan pĕ hmâo ja, blan klâo. Ôkê, anŭn nă. Lĕ anŭn, abih, lĕ hlâo dih abih anŭn hiăp hiư̆m pă. Anai kâo abih yơh, yan tơ dua, kâo bơni, kâo hmâo phol, bơni nă. Čăm ñuôn ađim, kơ ha pơda ađim. Anai kâo gah bơni ñu čang ñu ƀuh glaĭ, čang ñu đaih glaĭ. Ñu ngui anai, anai čang ñu yơl glaĭ, ñu nŏ ađim gơ̆ng. Ngui anai tơngan hmâo dah. Ngui anai, anai ngui čim hmâo. Ñu ƀuh kơ ha đa ba anai, ha ñu pĭt ôn, ngui hai, ngui ađim grup kơ ha. Ñu yơh kâo abih tơngan ƀơ̆ng.